Il y a des parfums qui font voyager, et d'autres qui font remonter le temps. Celle de la pluie, le pétrichor, appartient à cette seconde catégorie. Ce mot vient du grec ancien, pétra, la pierre, et ishor, ce fluide légendaire qui coulait dans les veines des dieux. Littéralement, le sang des pierres. Déjà, tu sens que ce n'est pas une odeur banale. Ce que tu respires, ce n'est pas la pluie. La pluie en elle-même est inodore. Ce parfum qui te frappe juste avant ou au moment où les premières gouttes tombent, c'est en réalité l'histoire de la terre qui s'évapore. Pendant les périodes sèches, certaines plantes produisent une huile protectrice. Cette huile s'imprègne dans la poussière, les roches, le sol. Quand la pluie arrive, elle libère des molécules, dont la géosmine, capable de chatouiller ton nez même à des concentrations infimes. Pourquoi ça te rend nostalgique ? Parce que l'odorat est le seul sens qui parle directement à la mémoire et à l'émotion, via l'amygdale et l'hippocampe. Pas de filtre, pas de détour. Une simple bouffée de pétricheur et ton cerveau rallume des souvenirs comme on rouvre un vieux livre. Une cour de récré mouillée, l'odeur d'une maison familiale, un premier baiser sous l'orage. Un réflexe vieux comme l'humanité. Bien avant les villes, nos ancêtres associaient cette odeur à la pluie qui arrive, donc à l'eau, donc à la survie. C'est un signal gravé dans notre ADN. Même si aujourd'hui on ouvre un parapluie au lieu de courir vers une rivière, notre cerveau, lui, continue d'y répondre. Alors, la prochaine fois que tu sentiras cette odeur, ne dis pas simplement « il va pleuvoir ». Dis-toi que la terre t'envoie un message. Un parfum venu du fond des âges, chargé de souvenirs et d'instincts. Une odeur, un souvenir, une histoire.